Söngkonan og lagasmiðurinn Ósk Óskarsdóttir vakti heilmikla athygli á síðasta ári þegar hún gaf út sinn fyrsta geisladisk með frumsömdu efni. Og nú kominn nýr diskur frá Ósk sem nefnist Óskin. Ósk ætlar hér í ljósbroti að frumflytja fyrir okkur nýtt lag af diskinum en það heitir Vorboðin. Ósk, lögin á þessum diski, hvaðan færðu innblásturinn í þau? Ég fæ innblásturinn úr ljóðum sem ég nota. Þetta eru ljóð íslenskra höfunda. Mikið náttúruna og eins og þetta sem ég ætla að spila fyrir ykkur og það eru vorboðin, heiðlóðuna. Ljóð eftir Þórð G. Halldórsson. Það er innblásturinn kemur úr ljóðum. Þessi plata þín eða þessi diskur sem þú ert að gefa út núna og fyrir diskurinn þinn, þú ert að gefa þetta út sjálf, ertu bara, er það rétt og sett heima bara með upptöku ver? Jú, ég er búin að koma mér upp svona nothæfu ljóðveri heima. Ég sé ekki með hljóðeinangraðan klefa ennþá. Stundum þegar maður að breiða sér inn á klósett, það er mikið hérna læti úti fyrir. Er það kannski mikið tekið upp á nóttunni eða hvað? Já, svo það líka. Og þegar börnin eru sofnuð? Já. Þetta lag, Vorboðin, sem þú ætlar að hérna, spila fyrir okkur núna og syngja, hvenær samdirðu það? Ég samdi þetta lag 1995. Sá þetta ljóð í lesbók Mokans. Og samdi lagið og talaði svo við ljóðhöfundinn. Hann var reyndar búinn að semja sjálfur lag við þetta en hann var svo hrifinn af þessu og gaf því 4 stjörnur og leiði mér að nota. Eigum við þá ekki bara fyrir að heyra 4 stjörnur lagið? Gjör svo vel. Takk. Sumars og sóla sestu í garðinn hjá mér Furan og fálaugu tré fagna þú komin ert hér Sýndu mér lóan mín ljú lofsöngum vorið á mér Öktu að vetrarinn stróma vonir með byrðirum dýr Vorið breiður sitt vængja haf Víldum dali og grund Sólar varmi og vorsins blær Vekur að líf á sinn Hvert vor greina í garð